сананан, Оҕурук сыта эмискэ аҕылыйбыта, Куурук курдук ырыа тыллан, суубар сурах тарҕанан барбыта, Күллүм-күллүм күлүгүрэ өһөн, сир халаан, сир халаан харааран ылбыта, Күллүм-күллүм аатыр харахта үөһэ көтөн, күөрэҕэй сэҥийэ ыллаабыта. Күрэ-үөрэ турбут айылҕа күөҕэ ол күн тута кэхтэн түспүтэ. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ харах уута аргыстаах киирбитэ. Ыхтын сырсан кыра уолаттар чаачар сааларын кистии урбуттара, арҕаа ыраах умайар куораттар уот төлөннөрүн көрөр курдуктара. Чуумпу сайылык дьиэтин барылгын сэрии тыйыс тыалын атылаабыта. Уоҕа дойду бар дьонун өстөөҕү турар бөҕө.